sempat dari pihak pengadilan agama menghubungi saya, jangan sampai warga Kecamatan Palakka, terkhusus Desa Baina, jangan sampai masih ada warga yang engka hadir. Kemudian yang kedua, macawe ni tu turung iyaro papparessa STBM. Iya. Yekko lakkenna tauwe, eso pappa. Anreki Puang. Tambaki Puang, tambaki Puang. Tapi ku lakkenna, deh. Kasar apa? Mana, mana? Anre no, mai moto murani je. Mana moto? Oi. Lakkenna tauwe, makessing. Lakkenna, dah. Aro? Ndak ada di sini toh? Ndak ada. Jalan kasi pakor lakketta. De masih membuat kita. Aro tappana mana ya? Doi takko mana capek semua. Jalan kasi tong kasra. Makanya di dalam Al-Quran, nasuroki Puang Allah Ta'ala idi ataewe mapparessa-paressa, paressa-paressa. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Sininna atakku mateppe'e. Tau kalau ria. ولتنظر, paressa diri kalian. Mapparessa. Ranna-ranna madeceng nilaitta. Ingat dosa-dosa kita masa lalu. Itu ga biasa ga tau huri berdiri. Detto ga napura biasa tau kikala-kalang. Paressa. ولتنظر, paressa diri kita. Idi urane, termasuk urane. Idi lakkaie, taparessa to kare aleta. Periksa diri kita. Detto ga nabiasa ibelle-belle ibuna. Detto ga nabiasa ibelle-belle mamana, makkeda, "Makna, gaji yang masuk cuma 7 juta, padahal 10 juta. Iyaro 3 juta niga mubalancai?" Oh, Pak. Bana. Niga? Apa? Menre ga bae, mana? Sianu bawang lima padangkangnge. 5 juta, padahal 9 juta. Ah. Iyaro 4 juta tegai. Tegai ro, niga mubalancai? Ah, periksa, periksa. Makkutoro idi benewe, makkunraie. Idi ibu e, taparessa to aleta. Niga namisseng engka dosata, engki lakketta. Detto ga nabiasa inoko-noko. Detto ga nabiasa igerra-gerra. Detto ga nabiasa ibombe. Detto ga nabiasa ipasanro lekke'na. Detto ga nabiasa ipakkakka lekke tengnga benni. Ibu, Ibu, tidak, Ji. 46 Hijriah oleh Al Ustaz Hermanto Arase, SS, MPD. Kepada Al Ustaz disilahkan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, kilebbiri nennia kita dengan alebbirenna, nennia kionro pawar tellu ada pesokku, ale malebbi'na tomatoakki, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang kepakkangengngi sara'e pole ri Kecamatan Palakka, Kabupaten Bone, yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, kilebbiri, kita derang alebbirenna, iya engka pakkangengngi ade'e pole ri Desa Bainang. Ale malebbi'na Petta Desa, nappana perangkap, yang alhamdulillah sudah memberikan sambutannya tadi. Ya. Terus terang, saya juga tidak tahu makkeda alena Petta Desa ku Bainang. Baru saya tahu. Iseng, coba deh, sekedar alena Petta Desa. Karena beliau ini adalah low profile. Ya. Tidak menampakkan diri. Kuasa ladde alena, alena Petta Desa. Rasa dia alena Sekdes, aga imam, iya. Nah. Beliau juga yang mengurus masjid kita. Wah, inilah kepala desa idaman sebenarnya. Iya. Nurusu masyarakat, nurusu to agama. Nah, ini yang jarang terjadi. Iya. Yang sama-sama kami muliakan, kami hormati ale malebbina dari Bapak Babinkamtibmas, alhamdulillah. Yang sempat hadir di tengah-tengah kita dari Babinsa kita juga Desa Bainang, alhamdulillah selalu menemani kita. Guru-guru kami semua, pengaji, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada malam hari ini. Bil khusus kepada ibu-ibu semua majelis. Sebenarnya utajeng-tajeng to de tampil. Maka biasanna tu ku engka anak-anakna, biasa tu engka to emmakna. Ternyata anak-anakna bawang. Ya. Dan seluruh jamaah Masjid Jami Nurul Huda, Desa Bainang yang sempat hadir pada malam hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, walakin kadzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu fiddin kamaudi'ir ra'si minal jasadi. Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah Isra wal Mi'raj yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, ipatarakka sibemeng tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Tentu akkamasenami tu bawang. Natopada engka hadere ri wettuewe, dan kita menjadi hamba-hamba yang dipilih oleh Allah. Ya. De nasininna iyatu silessuretta Iyanaritu to Bainangnge dipilih oleh Allah untuk hadir di tempat ini. Nulle engka mato denre silessuretta ro denre wettunna assara atau mungkin sebelum maghrib, maka tolo jokka mammiraje. Tapi ternyata teppa engka sino molli ta, atau jokka kemana, minum kopi Cina ko. Ternyata sampai detik ini de' engka lisu. Mungkin tadi sore ada yang berniat, ayo, to jokka mammiraje, mammiraje matu ke Masjid Jami. Tapi ternyata berhalangan lagi, atau tertidur lagi, atau dan sebagainya, dan sebagainya. Makanya saya katakan yang hadir di tempat ini, kita adalah hamba khusus dipilih oleh Allah. Suatu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ditanya oleh seorang sahabat, "Ya Rasul, aga wero tanra-tanranna narekko napojiki Puang Allah Ta'ala, napurioki Puang Allah Ta'ala? Aga to tanra-tanranna narekko de' napojiki Puang Allah Ta'ala, de' napurioki Puang Allah Ta'ala?" Apa kata Nabi? "Wahai sahabatku, tanra-tanranna iyatu ataiwe, tanra-tanranna iyatu umma'e, narekko ipojiwi ri Puang Allah Ta'ala, maka orang itu magampang ladde siruntu sibawa decengnge, mudah ketemu dengan kebaikan." Ya, jokka-jokka mi bawa, teppa kasi mi meraje, lipassi. Iya. Degaga nianna lo mammiraje, teppa jokka massempajang, mammiraje tauwe, monro ni. Dan dia senang, suka, macenning atinna pegau iyaro deceng. Maka Nabitta, itulah tanda bahwa Allah cinta sama kamu. Sebaliknya, orang yang tidak disenangi, tidak dicintai oleh Allah, de' dipurio ri Puang Allah Ta'ala, maneng karejji siruntu yasengnge deceng. Ya. Mannessa-nessani keundanganna panitiawe, maka natolo mammiraje. Ipatarimani ko jarinna, de' si nasempa baca. Nakkani ajena mangolo ko masiji e, engka sihalangi, maneng kaparejji e tu mebbu deceng. Ini menandakan de' patu napurioki Puang Allah Ta'ala. Jadi, alhamdulillah, Bapak Ibu sekalian yang hadir pada tempat kesempatan ini, seddi yaitu amo pegemmana nasaba tanra napurio Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Pada kesempatan ini, maloppo ladde tu iyaro appalang najanciangki Puang Allah Ta'ala. Salah satunya nasengnge Nabitta. Makkedai Nabitta, "Nigi-nigi pole ummakku nengkami tudang mammekko maccalinge." Nah, jadi ero manukkae de' natama. Mammekko maccalinge, mangkalingai ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, mangkalinga haddese'na Nabitta dirampe-rampe, lalu kemudian menjadikan pelajaran dalam kehidupannya. Aga dijanci Puang Allah Ta'ala, makanya Nabitta, yarengngi appalang pappada appalanna sempajang sunna sisebbu rakanna. Woi, gapa? Aro. Woi, Bu. Woi, Bu. Woi, Bu. Sudah adakah di sini pernah sholat sunnah 1000 rakaat? Kan ada? Oh. De' gaga. Woi, Bu. Kana? Wah, mau sega-sega kita. Sudah ada? Sudah ada. Alena Pak Danramil. Pak. Purani, Puang. Wah. Keseloni keho ka Ustaz. Tapi biasa tu, biasa ku Babinkamtibmas manu anu tu. Biasa di. Biasa di, Pak. Sisebbu rakanna. Oi. Hei. Gilikka kiri lo kanan, alena kapang Puang Haji. Puang Haji, purani Puang Haji. Ai, purani sisebbu rakanna Puang Haji. Sudah. Wah, ini. Aduh, aduh. Kurasa kita ne manekki, ulle de maga. Ustaz, jangankan 1000 rakaat, 100 rakaat maneng kerja, Pak. Jangankan 100 rakaat, 20 rakaat di bulan Ramadan. Mattaraweki 20 rakaatna sunna, yassalang, sappaki masigi aro rakanna namalessi manna. Betul? Betul? Woi. Nassalang. Magi namaroa ladde kuro papattan kuro jamaah kuro masigi antara su. Makessing Ustaz, kuro kada magi naseng. Aro rakang. Nampa naseng pappattarawena, puah, elessi, bah. Jadi magalukki lesu. Ya. Nampi naseng maccarama kuro sualie. Lesuni. Ilessi, bah. Engka aga pi naseng iyaro kessinna nattau kuro Ustaz kuro. Biasa ladde naseng iyaro duanrakang idi mammungnge sirakami pegau. Sempajang aga tu. Pukkugi cara naseng Ustaz, iyaro naseng pappattarawena. Onno lessinna Ustaz. Depa torroko idi, engkani ku diawa. Nampaki mangolo ku yawa kani menre. Daripada capek-capek, lellungi de toi ulle rapi. Jadi tajeng bawani ku riawa. Mattanya ni Pak Ustaz, jadi disirakami kasi pegau alena duanrakai, magi apa duanrakai bawang. Tapi ternyata Bapak Ibu sekalian, mega to poji. Mega to poji. Katu biasa ku setiap bulan Ramadan itu selalu ada di video itu toh, YouTube itu, di TikTok, aga rupa sopan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mega to makkacue. Mega to. Ya. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi pada malam hari ini, cennya to tu anu diruntu 20, 100, tapi yang kita dapatkan malam hari ini, Bapak Ibu sekalian, sisebbu rakanna sempajang sunnah. Apalagi tarancaki, Pak, kita itu doko-doko deh. Kurasi buka mati orang petani sadi. Dibuka kan mati orang. Iya. Jadi, engkana iruntu sisebbu rakanna plus. Nah. Apa? Toh? Apalagi ku matu kaya ko kaiccang-iccang medde. Ko iya detto no jadi masalah. Engka pale, alhamdulillah. Degaga, usahakan. Jadi, ambonga ka, ambonga ka. Iya. Oh. Iya, nyaman mulai ka ulang. Nah, apalagi yang kita dapatkan pada malam hari ini, kesaksian para malaikat. Karena denre gurutta pura mabbaca la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Engka to pura mangaji, engka to pura massalawa. Dan inilah yang senantiasa dicintai oleh para malaikat Allah. Apa itu malaikat itu? Kan cuma Jibril yang tahu Al-Quran. Jibril bawang tu misseng Quran. Sehingga itu malaikat kalau ada zikir, kalau ada salawat, bacaan Al-Quran, siolli-olli itu makanya tolong engka anu sikoro. Maka silakan angka dia, Pak. Makanya malaikat-malaikat ini nanti akan menjadi saksi di hadapan Allah untuk kita semua. Makkeda pura memang ko biasa kuro masyarakat Bainang. Woh, maneng ka salawa kessipa anakna koro. Katopa naseng mabbaca Quran, katopa massikkiri. atau massalawa, kami saksi ya Allah, pura memang. Coba. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Kedua, salawat dan taslim kita kirimkan kepada baginda Nabiullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi ini meni bawang teri pake. Wedding maneng, jaji maneng. Ya. Barang siapa dari kata agama kita yang senantiasa istiqomah, napabbiasa alena massalawa, bahkan narampe Nabitta makkada, "Al-bakhil faman zukkirtu indahu falan yusalli alayya," kata Nabi. Seddi to masekke, to marekke, makeddi. Niga iyaro? Nangkalinga-nangkalinga asekku iteppu-teppu ri seddena, demmana napaccinnolai nasaba salawa. To kedding tongeng najadi. Tapi saya kira ku to Bainangnge, dega makedding. Iya, mabessa maneng. Di? Ya. Mabessa di? Ya, alhamdulillah. Jangan belakang oleh Allah. Nah, ini. Nah, sekarang kita masuk. Peristiwa Isra dan Mi'raj dikabarkan oleh Allah dalam sebuah ayat. Napalettukekki sininna idi atanna Puang Allah Ta'ala, terkhusus idi umma'na Muhammad, supaya magguruki kuro peristiwa. Jadi, iyatu sebenarnya Isra Mi'raj itu adalah, apa namanya, agguru loppo. Agguru iyaro. Proses kehidupan ini, kuloki salama, maka maknailah peristiwa Isra Mi'raj ini. Apa yang aga ero? Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Mapaccingngi Puang Allah Ta'ala, ye engke pajokkawi, pallalengngi. Jadi pajokkawi, pallalengngi, de nallaleng, ipajokkai, ipallalengngi. Jadi cennya Nabitta mallaleng, ipallalemmi. Dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Ya. Jadi ada dua peristiwa, Isra wal Mi'raj. Ya. Kenapa dimulai dengan kata subhana? Nasaba iye peristiwa ini nalakkaleng. Dulu sampai hari ini, sampai detik ini, sampai hari kiamat nanti, ini tidak akan pernah masuk akal. De nalakkaleng dan akan terjadi hanya satu kali seumur dunia ini. Dan itu dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ya itulah. Jadi, kuriologang engka biasa sesuatu yang terjadi tidak masuk akal, tapi makkukkue nalani akkaleng. Biasa tu makkeda. Nah, dulu perlu disampaikan. Biasa tu makkeda to riolota, nah, engka tu matu nasewa wettu, iya tu bessi luttu tu. Luttu bessi. Mawang. Orang pada saat itu tidak masuk logika, Pak, tidak masuk akal, Pak. Mana ke masih luttu? Diteppangi lagi kuwae langsung tamaro. Masa lo luttu. Sekarang kan sudah kejadian. Engkana pesawat, bessi luttu. Nah, jadi ini sudah menjadi tidak luar biasa lagi. Karena kenapa terjadi nih? Sudah biasa. Dulu ada orang tua kita makkeda, "Nah, engka tu matu nasewa wettu. Idi kumanye weddikki mabbicara te ku Makkah." Iyaro wettu makkedaki, "Wah, bisanya itu ya, basu to makin sureng kita." Ternyata kan hari ini bisa terjadi, Pak. Berarti ini tidak luar biasa lagi. Ya, karena sudah terjadi dan itu bisa dilakukan oleh manusia. Tapi peristiwa Isra dan Mi'raj sampai hari ini belum terpecahkan. Dena lakkaleng, makanya diawali subhana. Kenapa perjalanan Nabitta dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa baru naik ke Sidratil Muntaha hanya butuh waktu sepertiga malam. Jadi monrinna issae yolona subuh najokka, jadi kurang lebih 7 sampai 8 jam. Iyaro. Namakkeda iyaro para peneliti ilmuwan, malai akkalebarakeng makkeda iyaro naseng billa'e, billa'. Aga asenna billa'? Kilat di billa'. Iyatu naseng billa', iyatu kuciceng billa' mappake. Jokkana itu lessinna iyatu billa'e kurang lebih 300.000 kilometer per detik. 300.000 kilometer per detik. Ciceng billa'. 300 ku Makassar kan cuma 300 kilo kurang lebih. Ini 300.000, keribunna kilometer itu pun per detik. Coba lessinna billa'. Makanya iyaro peneliti, seandainya Muhammad Rasulullah iyaro billa'e natonangeng mangolo ku Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Mi'raj itu, lessinna 300 kilometer per detik, iyaro natonangi butuh waktu 6 uleng menre, 6 tuleng lisu. 6 bulan naik, 6 bulan kembali. Jadi PP itu 1 tahun. Seandainya lessinna iyaro billa'e napake, natonangi menre ku Puang Allah Ta'ala, butuh waktu 1 tahun baru Nabi datang lagi ke bumi. Tapi siaga waktu nabutuhkan? 7 jam sampai 8 jam, Pak. Sepertiga malam. Yakku tau yero, papparani bawang billa'e na menreki ku ottona na hancuruki pasti, pasti hancur, Pak. Tidak bisa bertahan, hancur pasti. Tapi karena ini adalah subhana, maha suci Allah, yakku Puang Allah Ta'ala melo, degaga marejjing, degaga susah, dan inilah yang terjadi. Nah, sekarang berbicara tentang Isra Mi'raj, dua peristiwa yang terjadi. Ya, jadi ku Isra Mi'raj sebenarnya, Bu, aku ladde Isra wal Mi'raj. Aga Isra? Akurung. Isra itu adalah hubungan horizontal. Aga bettuanna iyaro? Hablum minan nas, hubungatta padatta rupa tau. Mi'raj, perjalanan vertikal. Aga bettuanna iyaro? Hubungan kita dengan Allah, hablum minallah. Jadi, kuloki salama, agguruki ki meraje'e. Makessing hubungatta ri padatta rupa tau, makessing hubungatta ku Puang Allah Ta'ala. Tapi kenapa mesti dulu Isra baru Mi'raj? Kenapa tidak langsung Mi'raj? Atau mungkin Mi'raj baru Isra? Kenapa mesti Isra dulu baru Mi'raj? Makkeda panritae gurutta. Loi pagguruki Puang Allah Ta'ala. Eh, atakku, sebelum kamu sujud di hadapan saya, sebelum kamu sholat, maka perbaikilah dulu hubunganmu dengan sesama manusia. Aga najana iyatu, silalona poleki tipu tauwe, silalona ipeddiri tauwe, silalona ifitnah tauwe. Lalu kemudian tamaki sujud ri olona Puang Allah Ta'ala. De'na makessing, Pak. De'na makessing. Tapi coba gare, tapakessingni yolo hubungatta padatta rupa tau. Wih, yang mana gato kessinna, sisenna tama si sujud. Sitembus atine, Pak. Makessing sujudna Puang Allah Ta'ala, mage makessing atinna. Makanya Isra dulu baru Mi'raj. Makanya kita dulu harus mendahulukan belajar untuk memperbaiki diri kita. Pakkata tu biasa tau napaddioloni sujudna ko Puang Allah Ta'ala. Masjid rumah, masjid rumah, masjid rumah. Tetangga bombe, tetangga bombe, tetangga bombe, tetangga bombe. Eppa sulapa bali bolana, dega newana. Oi, Bu. Oi, Bu. Deto gaga. Mulai dari keluarga, mulai dari suami, mulai dari istri, perbaiki. Pakkata tu biasa makkunrai, tapi dia kue. Kue merah aduh. Sendiri tak ciwi. Magai lebih menghormati suaminya orang. Ye kulakkenna tauwe, sopappa. Anre ki puang. Tambah ki puang, tambah ki puang. Tapi kulakkenna, deh. Kasar apa? Mana, mana? Anre no, mai moto murani je. Anre moto. Oi. Lakkenna tauwe, makessing. Lakkenna, dah. Aro? Ndak ada di sini toh? Ndak ada. Jalan ke sini pakor lakketta. De masih membuat kita. Aro tappana mana ya? Doi takko mana capek semua. Jalan kasih tolong kasra. Makanya di dalam Al-Quran, nasuroki Puang Allah Ta'ala idi ataewe mapparessa-paressa, paressa-paressa ri aleta. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Sininna atakku mateppe'e. Tau ko ria. Wal tanzur, paressa diri kalian. Wal tanzur. Ranna-ranna madeceng ni leta. Ingat dosa-dosa kita masa lalu. Itu ga biasa ga tau muri berdiri. Itu ga pura biasa tau kikala-kalang. Paressa. Wal tanzur, paressa diri kita. Idi urane, termasuk urane. Idi langkaiye, taparessa to ri aleta. Periksa diri kita. Detto ga nabiasa ibelle-belle ibuna. Detto ga nabiasa ibelle-belle mamana, makkeda, "Mak, gaji yang masuk cuma 7 juta, padahal 10 juta. Iyaro 3 juta niga mubalancai?" Oh, Pak. Bana. Niga? Taro? Menre ga bae, mana? Sianu bawang lina kepadangkange. 5 juta, padahal 9 juta. Nah, iyaro 4 juta tegai, tegai ro, niga mubalancai? Hah? Periksa, periksa. Makkutoro idi benewe, makkunraie. Idi ibu e, taparessa to aleta. Niga namisseng engka dosata, engki lakketta. Detto ga nabiasa inoko-noko. Detto ga nabiasa igerra-gerra. Detto ga nabiasa ibombe. Detto ga nabiasa ipasanro lekke'na. Detto ga nabiasa ipakkakka lekke tengnga benni. Ibu, Ibu, tidak ji? Tidak ji? Tidak ji? Tidak ji, di? Iya. Iya. Jadi loko kasi, jadi bombei. Upanrasa iya ku urane, iya ku bombei. Iya ku jokka majjama ni bombe ku bola benena, sigaru-garu mana jamana ku kantoro. Degaga. Degaga sala korona cereng mana korona pake aga mana je terus pake. Padahal cei bola bola e, Pak, ibombe ku bola. Jokka mabbengkung dega ajena na bengkung. Buku bicara ti mannawa-nawa tuttu, Pak, ku bola denre ya cera siku benena, ibombe siku benena. Makanya ibu, oh ibu, ayo, ayo. Aja ti bombe laki tadi. Ya ku macai ladde ki lakketta labo pi lo kantoro e. Nampa ki tama kamara e gora, weh, urane asu. Dek ku macai ladde ki. Aja yappitangngi, makkeda macai ki ku lakketta, mupanrasa tu kasi. Eh? Tapi anu ya Ustaz, nasaba kami toje urane mappakereng-kereng. Jadi, engka, Bu? Itu gaga di? Biasa kan ke urane mappakereng-kereng. Ah, biasa. Iya. Selalu membanding-bandingkan kada aga ro benena yanu kessinna. Iya. Lo macantik benena, tapi makuttu pessui. Awi. Dega pangalli bedda. Dega pangalli lipstik. Ku dega aja bicara. Lo manre manyameng, tapi de nalo pessuie, natappi sajinna. Kamana ke gajinna he? Ya, itaro ku lo malamari nampi kunci. Iya panassu, ku messui proposalna ibu e. Bapakna, loka melli golla sukue. Loka melli pale sukue. Loka melli lada sukue, lambace sukue. Siaga iya maneng, naseng 45 sebbu, kedi 50 sebbu. Palesu matu 5 sebbu lah. Wih. Ndak boleh, Pak, begitu. De tu nak barakka gaji. Yekku deni pada piri makkunraie. Kuloki mita mabbarakka itu gaji pada piri makkunraie. Engka tu kajojo-kajojona makkunrai kudi, Pak, kudi itu na makkunrai tu. Nemmo mettoha. Namu temu taro. Naco anjing pelaca. Nemmo. Isubu-subu ni matu yawana parallae tellu lapi la naruntu si. Bapakna. Diaga iye, kada tegi naseng yawana parallae, tegi naseng tellu lapi naseng, diaga iye naseng dicilaka. Mabburuntu si hatu. De mulle, Pak, asal makkuda na dui aja laja. Ello lempu ni, makkeda loka melli mappakaja lalo subu ni makkunrai. Apalagi kuburaki naruntu ciceng salah, de napaja nengngerang mattarutu. Pak, ahli sejarah tu makkunrai. Ciceng batassalatta, de napaja nengngerang. Purani selesai, kasi matu manu yolo tappa narampe si memang ero. Karena pura memang ko biasa si bo si kate yanu, padahal selesai ni biasa. Mage ahli sejarah. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi periksa itu. Dettoga tassalatta. Nah, inilah makna daripada Isra. Jangan sampai kita PP setiap bulan ke Mekah. Umrah. Setiap bulan umrah. Tapi apa yang terjadi? Ada tetangganya. Namu anrena kasi siladde toppa sirapi. Kamatoki di talebbi-lebbi anreta. Kamatoki di timakkabbiang-kabbiang. Tapi ada tetangga kita, anrena de nulle pasidapi, lalu kita tidak perhatikan itu, nanti menre ki batana maraja. Labbaik Allahumma labbaik. Makkeda puang kena manyehe, maka malatani molliko. Kate bali bolamu yang perhatikan. Igana dalle walekko, magi de molo bage cedde mana, aku atakku ro. Ya. Baru perhatikan dulu itu. Karena mereka punya hak terhadap kita. Engka metto ada to kasiasi to. Kuto sogie, dia punya hak dan berhak menuntut kita nanti di hadapan Allah. Eh, Puang, mabbali bola ka, Puang? Tallebbi-lebbi anrena, tallebbi-lebbi duina. De mana nakkeda poci-poci, ka mari 1000 rupiah, 2000 rupiah, nakawalli akkasi golla-golla, nakawalli appenji dan segala macam. Ya Allah, saya punya hak di situ. Saya tuh mau tuntut, ya Allah. Hati-hati, Pak. Ini, nih. Tetangga kita punya hak terhadap kita juga. Nah, jadi makanya tapakessingi bali bolata. Pakessingi. Magai, yaitu bali bolata, itulah keluarga terdekat kita. Yekko malasaki ada sesuatu hal, degaga luppe pammulang sangadinna bali bolata. Alena turungiki yolo. Yetu pada raneta, pada kunretta ya monro ku Bone. Hai. Ele binekka. Iya tu bali bolana yolo luppe tangga benni. Makanya perbaiki, Bapak Ibu sekalian. Ini yang pertama. Yang kedua, Mi'raj. Apa itu Mi'raj? Hubungan vertikal, hubungan kita dengan Allah. Yekko makessini denre iye, makessini hubungatta padatta rupa tau, terutama keluargata, lakkaitta, ya, jata yare-yare, yang punya mertua jangan dibenci, Pak, ketutu biasa manettu. Manettu. Manengka nacecce de matoanna, napoji manakna. Kamase. Batena to matoanna te passikola anakna, dia najajangi. Alena tampui, dia pelihara, tumbuh besar, napassikolai, namodalaki, napassikolani, dapat pekerjaan yang baik, nampaki ekka idi, teng, idi lo kuasai. Majjallo, ye kulakkenna naponcingi tomatoanna dui, maneng kacai. Dena wedding justru sukkuruki idi bene sebagai istri, emmekengngi elo, e Puang, tennapodo matti iyaro anakku burane, pada lakkekku, pada bapakna. Magai? Purani mabbene matu, nekia tette'i napaliharaka, tette'i najampaika, pada toha lakkekku, ambe'na napaliharai, najagai tomatoanna. Itu yang harus kita ini pahami, nasaba idi suatu saat juga berada di posisi itu, mancaji tomatoa tokki. Aga rajana, engka anakta mate-mateakki passikola, senna puramo dipabbene, de najampa-jampaiki. Magai, nasaba makkutoki biasa. Maka pada dita mapako. Maka bersyukurlah ibu-ibu sekalian kalau punya suami taat kepada orang tuanya. Kenapa? Itulah jalan surganya suami kita. Idi surgata lakkaitta. Lakkaitta surganya tennia idi. Pak, seandainya urane surgana benena, marejjing-rejjing tama suruga urane. Pak, magai maraja parengngerang ladde itu makkurai. Tidak mudah untuk memaafkan. Jangankan memaafkan, mengakui saja kesalahannya susah. Namo alena salah, de to nalo melo addampeng. Mannessa-nessa alena salah. Pokokna mampetto. Makanya laki-laki harus selalu mengalah. Ya, ini sih kasih mengalah, makanya, salah memang ka amma'na. Dampeng ka amma'na ni, kado-kado ni. Makkada toni tu tadi nasa ada pengetokka bapak, apa ayah, iya. Nampi mengaku to. Artinya, iya tu makkunrai loba mattaja makkada aku mengaku, ya nampa ka mengaku to. Tidak mau mengaku pertama, yakin dan percaya. Alena, tapi de to gak ini. De to gak. Iya. Tapi iya tu makkunrai, namu maka majjallo dah. Engka tu rahasiana makkunrai. Takaddomi bawang tapalewui ku arota. Namu maga jallona tu, rekke bawani, kaddo bana pake, sudah tu majjallona mapake. Heh, heh, nala tu lama-lama. Heh, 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 heh. Kenapa? Naruntu yonrona. Dia kan dari tulang rusuk. Kaddo moi, tak paja tu matu, mama majjallona pajama tu matu. Apalagi tu bici mama kada mana, matu to menre kota. Menre kota to tama koro ka koro naseng to, koro to ke emasna di ambo. Wah, tappa paja. Jadi ini hubungan dengan manusia. Yang kedua, hubungan dengan Allah. Hubungan dengan apa itu? Aga natarima Nabitta. Salat. Salat, Pak. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natarima iyaro sempajangnge, maka itu menjadi kewajiban untuk kita. Apapun pekerjaan kita, apapun aktivitas kita, de naweddikki makkeda, "Cenja tokka ya ustaz, cenja tokka ya lulu pesantren, de to naparellu massempajang ka, apa cenja tokka lulu pesantren." Tidak. Per individu. Setiap manusia akan diminta pertanggungjawabannya oleh Allah. Sempajatta. Ya, Kenapa dengan sholat? Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah bagi setiap hamba di akhirat kelak. As-shalah, sempajanna. Jadi sempajatta iparessa payona. Ya Allah, magi malaika. Egana puasana, tattapuangngi, upaddeppungenni ga, monripi. Ya Allah, egana appala hajinna, upaddeppungenni ga, dimonripi. Aganna pale kua yolo, ita yolo sempajanna, kamu aga? Kamu aga? Jadi, salatlah yang akan menjadi dasar pokok pertama yang diperiksa yolo. Ya, ku de metona ga sempajatta, sikalice, selalu saya katakan, nakalinolo ki Puang Allah Ta'ala, Pak. Tega nangke ki Puang Allah Ta'ala, ku de metona ga sempajatta. Makanya, terlambat nama sempajang, taro di terlambat ya tu kok. Ustaz, mabbalo-balomu sempajakku, ya natu yolo sempajang mabbalo-balomu. Ya tu kok. Mudah-mudahan tu matu kuti mati lu ngokko ya tu tinggi upego tu mabbalo-baloi. Saatnya nanti ada orang berdoa, "Ya Allah, alengi kasi papa saya telalenna masiji." Ternyata katoki koro. Pada akhirnya natembaki Puang Allah Ta'ala, nakennaki iyaro pammase, ternyata iyaro sempajatta denne mabbalo-baloi, mammula jadi nabbalo-balo. Jadi tamamokki bawang. Yo tamokki. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Bu. Pada lo maki ga masiji mabberjamaah, pada maki? Nah. Oh, Ibu. Ibu. Pada jokka maki mabberjamaah masiji? Hah? Ya semua, ha? Wah. Iya. Aro, jokka ki budi jokka. Jalan, berjalan. Di masjid itu kalau kita berjamaah, mega barakka dipuliang, mega appalang diruntu. Makna bapakna, ala yolo anakmu he, lo kan cemme, lo kan lo masiji, tolo masiji. Akhirnya Puang Allah Ta'ala malaikat, Rakib, catat, engka natuhi. Niat ni, tapi nempeki niat karena tawata cik. Messuki pole bolata, yakka ajeta siddi, yakka kiritta umpamanya. Atid, aro nakka niro kirinna. Messu, hapus satu keburukannya, satu dosanya. Aro. Melangkah ke kiri kanan, Rakib, tambah satu derajat kebaikan untuknya. Jadi kanan satu tambah kebaikan, kiri satu, hapus satu dosa. Nah, itu kesinna tu kemala laleng di masjid. Nah, laleng tu. Ustaz, magi ni pale ya kasi mamotoro ka. Nah, letto sidi, bali-balina motoro ta tosi abbilangi. Aro? Jangan dimuliakan oleh Allah. Apalagi sampai di masjid 27 banding 1, Pak. Kalau di masjid 27, di rumah satu. Tapi kan de nalaiki Puang Allah Ta'ala langsung, tapi mennengngi makkeda panitia. Makkeda Petta Desa, mappammula baja warga Desa Bainang, masyarakat, jamaah Masjid Nurul Huda. Pammula baja ko mangaribi nigi-nigi mabbere jama, yekku lesu matu diarengngi, dibage-bagengngi golla kessi 27 litere. Iyaro massempajangnge di bolae, matupi napatiraki panitia tassiliteretta. Pertanyaanna, engka maga lomo massempajang bolana? Namo lato'na iyaro de nulle jokka narengnge to. Nasa enre ko lato'ku e. Tennyamu 10 ki sibola. Lesuki matu 270 litere ipuliang golla kessi. Wah, tegare. Seandainya pakkuroi appalangi nawarengngi Puang Allah Ta'ala, tapi kan Allah natarongekki ri seri munrinna, makkeda matupi warekko, pakkulino anu cappu-cappu. Wah, nanti di akhirat kamu nikmati. Jangan dimuliakan oleh Allah. Yang terakhir, dalam hadis, narampe denre Nabitta, Inna shalah fiddin kamaudhi'ir ra'si minal jasadi. Onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada onronna ulue ri lalenna watakkale. Ha? Saya ulangi, onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada onronna ulue ri lalenna watakkale. Pertanyaanna, pentingkah kepala itu? Penting apa ero ulue? Pak Komandan, penting ero ulue? Petta desa, penting ero ulue, petta desa? Penting. Oi, Bu. Oi, Bu. Penting ka ero ulunna Bapak? Hah? Penting. Magi to cawa? Pasti penting, Pak. Kenapa? Loki si mattole, aga wi attole, Pak. Loki manre, loki meno, aga ko de gaga ulu. Kalau ada orang tidak ada tangannya, biasa mua, biasa mua iruntu kulalaki napi kanre, kanre, kanre ya. Masuki korma mapettang-pettangi, tapakka to de. Ini kan jadi nasuali. Gandeng itu, tagi lalu di nasa loka masuk corona saya ini no gandeng. Ada orang tidak ada kakinya, biasa makin lalu sendiri. Biasa juga di pamperi. Tapi coba gare masuki matu ni, mapettang-pettang laleng calale tattona. Tappa engka kuru tengnga laleng, wiring lalengnge tetto dega ulunna. Loki leppakanengi. Makkeda ente nindikku he. Teki laleng. Tabbajoreng ita kulle gulunna. Nabbali motorokna. Dega, kapo ka de, tappa nasoromi motorokna mpellari. De nasempa bali, lebbi lari. Mappari-pari ladde mani makkeda. Wah, itikka mani kuro cappa e tappa makkeda mangko. De nanulle mannenna naseng. Majjello ni makkeda. Nabettu sile. Makkeda aga naseng, fenungi, fenungi. Ifenungi we, we massero. Pakessingi rampemu nyawamu. Na maga ko maga. Setang. Makkeda metto ni setang. De metto nakkeda engka kuro tau dega ulunna uruntu. De metto makkeda metto ni setang. Jadi ko dega ulunna tau, ambe dega ulunna aga senna? Setang. Na makkeda Nabitta, to de'e nassempajang pada lona to de'e gaga ulunna. Ko dega ulunna aga senna? Setang. Jadi setang. Jadi pakkutana, engkaga setang tama suruga? Degaga. Jadi, makkuniro denre makkeda, na de metto to massempajang, nolo metto tawata. Magi pale sempajangnge asta mappakke kan manrupa-rupa sempajangnge. Engka sempajang teppettu, engka sempajang mappettu-pettu, engka sempajang mappettu, engka sempajang pega pawettu. Tega ki koro. Weh, Bu. Tega ki koro, Pak. Detto iyaro mappettu-pettu, Ustaz. Mappettu-pettu, Ustaz. Ah, jadi biasa sempajang cenning ati. Macenning atinna ko manusia kesi-kesi si perasaanna jokka si kudede si. Ya kurang malangi ya pada matinulu ku mangaribi, pamana semmega beppa. Passempajang beppa. Tapi massempajang beppa, ello doangi bawang, eh Puang, tennapodo messo ladde'i. Na de nulle sare masigi e, nonro massempajang issa. Iya. Iya, taro sempajang beppa, taro di jolo. Yang penting jokka di masigi e. Engka matu naseng wettu cejjana iyaro. Ya, pakkato-kato tu to cejjo ke masigi e. Yere, ayo masigi e, na melo, ceng muciati. Egana to melo masigi e, na melo. Sisenna tama masigi e, dah. Tappa luar biasa, tappa yoloni mange nonro. Tak mati toni ha. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tappa yoloni mange nonro. Sempajang toni. Ittana yero tama masigi e. Sisenna to tama buah, tappa yoloni mange nonro. Jangan sampai seperti ini, Bapak Ibu sekalian. Jangan sampai seperti ini. Hadirin sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saya kira mudah-mudahan ada berkahnya sebagai kesimpulan bahwa tapakessingi, ambil pelajaran sejarah Isra Mi'raj. Apalagi dunia digital hari ini. Ya, aro anakta tajagai madeceng. Ya. Tajagai, jangan sembarang menontong. Tajagai ro anakta, aga pinita, ya, batasi. Yaku video-video dakwah mani, tadi napa salah, pappada umpamanya ku diita YouTube-na Hermanto Arase. Nah, kuloki mita yero, yang punya HP boleh dibuka. Ke HP-na kulo tapi kapatu data di. Apa data? Ya, terbuka YouTube, baru ketik Hermanto Arase, disambung itu Hermanto Arase. Angkana matu cumpa matu yase foto mapance songkona. Pance songkona. Kana tu kriawan makkeda subscribe. Tapecce ni ero magatti. Maka muncul semua dakwah ceramah-ceramah saya. Maddatu ni tu ko. Liwe gana. Termasuk apa yang sampaikan malam hari ini bisa nanti kita tonton, kita lihat muka-muka kita. Weh, kamu-kamu ya kasih. Itu kamata tanpa tamat tu saya sudah jauh di gambar. Kita nanti kor, kalau kami aku fotoku. Nah, itu tadi sekali-kali tonton supaya engka pahalana, engka to pahalaku, engka to pahalata. Itu riaseng makkeda iman dan takwa di era globalisasi digital. Jadi, iya riasengnge pahala bisa melalui digital, termasuk menontonki video kan, saya berpahala, kumalaki aku, kita juga berpahala karena meningkatkan YouTube saya, berarti sama-sama berpahala. Jadi, tu tiro artis yang di masa satu tu baik diri kita. Sekali-kali tonton video yang bermanfaat. Saya kira Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan engka barakka Puang Allah Ta'ala, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Kalau ada khilaf, salah dalam pertemuan ini, dalam ceramah saya, saya Hermanto Aras mengucapkan beribu-ribu maaf pada kesempatan ini. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi hikmah Isra Mi'raj yang dibawakan oleh Al Ustaz Hermanto Arase, S.Ag., M.Ag. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh beliau senantiasa kita tanamkan dalam hati sehingga kita bisa selamat dunia akhirat. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Acara selanjutnya, pembacaan doa oleh Bapak Imam Desa Bainang, Bapak Hamka, S.Pd., M.Pd. Kepada Bapak disilahkan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita mengakhiri kegiatan kita pada malam hari ini, yaitu Isra Mi'raj, marilah kita sejenak menundukkan kepala, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar apa yang kita laksanakan pada malam hari ini mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman Rahim. Puji syukur kami panjatkan limpahan rahmat dan karunia-Mu kepada kami semua, sehingga pada malam hari ini kami dapat melaksanakan kegiatan Isra Mi'raj. Ya Allah, ya Rahman, jadikanlah kegiatan ini kegiatan yang mampu meningkatkan pengetahuan kami, mampu meningkatkan tali persaudaraan kami, mampu meningkatkan amalia kami. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, Engkaulah pembimbing yang terbaik. Bimbinglah kami ke jalan yang benar, ke jalan yang lurus, ke jalan yang Kau ridhoi, agar kami senantiasa mendapatkan kebahagiaan dunia dan keselamatan akhirat. Ya Allah, limpahkanlah kami kesehatan, kekuatan, keikhlasan dalam menjalankan tugas dan kewajiban yang diamanahkan kepada kami. Ya Allah, Ya Ghaffar, Engkaulah Maha Pengampun, ampunilah dosa-dosa kami, dosa kedua orang tua kami, dosa para pemimpin kami, dosa saudara yang telah mendahului kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan berakhirnya pembacaan doa, maka berakhirlah seluruh rangkaian acara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabu 22 Januari 2025. Atas nama pelaksana, kami mohon maaf apabila terdapat kekurangan. Mudah-mudahan apa yang telah kita lakukan di hari ini menjadi amal ibadah yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya Rabbal. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.